Кху юьртан дайн тӀаьхьенах берш баккхий бе, хӀара белхаш кхузахь дӀаоьхуш хилар. Заман йохаллехь хийла доьдайта хӀаллакъе гӀиртина хӀара дайларш, делахь а Делан къинхетамца хӀорш бу гӀийсна. ХӀинца вай нохчийн академии наук археолог, руководитель Султан волуш, цара йина раскопкаш, хӀинца тӀаккха хьан гучувелча, тӀаккха со ойла болабелира сайн, действительно, хилла кхузахь аьлла. 60, Султана хьадийцарехь, совнах хила мега даже боевой башнеш. Тхо кхузахь боевой башнеш дац аьлла Ӏаш дара, бакъдара ала деза. Яц мотташ. Султанас масийтта боевой башня ю кхуза юрт бийций. Генерал, царский генерал Баженов элира цо, цо планомерно йохийна яхара. Именно кхузара, ва Галанчожскера, Нохчийчуьра ламац йолу бӀогӀамаш, нохчийн культура уничтожить де. Иштта приказ дина, сацийна вай яхара иза. И то царское время яла, и то цара история сохранить еза аьлла, сацийна вай яхара иза. Ши каяльник йохийна цо. Кху юьртара массо а йохийна, цхьаъ ца йитча. История, вай нохчийн история уничтожить де гӀерташ хилла, Дала, Делан пурбанца царна цунна кад ца яьлла, вайн история хьан гучуйолуш ю. Хьо бийцина гено доцуш, зингал цӀе йолу юрт Ӏуьллу. Цуьнан лахенца болийна ахкамаш бу Султанара. Кхара билгалдо 2000 сов шаренга кхочуш, хийра пхьегӀаш ю туш кхузахь литтина хилар. Кхузахь хӀара вай ахкарш дина, кхузахь хӀорш хьахетарехь, тамашийна хӀума вай, дехьа ма-аллара, анаш хӀума дисна кхузахь. И анаш диссар ду, тхо цецдаьхнарг, и цунна анализ хӀума яхча хуур ду, и тӀехь хӀорш сан кхузахь юха. Емаш шаьш шира йолчух тера ю, карина кхера кхабанаш царах хьаьжча, 2000, 2500 шо герга хан йолуш, тӀе хьалхаш хиллачух тера ю хӀорш, сан цо межпроизводственный центр олу цунах. И хиллачух тера ю хӀара, я цул тӀаьхьа и анаш, я оцу глино консервацеш лелийна, диснехь, и дахка ца луш, я тӀаьхьарчу заманахь юха цӀанйина цхьаммо цхьана хӀуманна шен Ӏалашйина хилла, меттиг иштта диссина анаш ду цу чохь. И радиоуглеродный анализ яккхича, цо гойтур ду церан мел хан ю, хӀун ду а гойтун. И цу хаттарна жоп лур ду-кх, Дала мукъ лахь. Вуьшта хӀара уникальный объект ю хӀара, иза дехьа кхийра тӀехь вай эхкнага, ишни шух гина яц цӀа шуна хӀорш, дӀагойтча кхиболу археологаша цецбуьйлуш, шайна гина хӀума дац олуш. Некъаш дахкаро аьтту бина кху схьалва, шайн ка даьллачухула схьала а бохий, дай баьхна меттигаш чекхдохарца цӀена ю бийцахош. Кхузахь бехаш бацахь а, са кху аренаш тӀегӀерта. ТӀаьхьено Ӏалаш ца дахь, иштта а жим-жим дӀадолуш долу хӀара цхьа масех бӀе шо даьлча, хӀара дисина долу эс а дойр ду вай. Иштта кхузарчу векалийн дехар а ду схьалабаьхкинчаьрга. Шаьш чу дӀадоьлхучу юкъанна шайна тӀаьхьара нех дӀаяккхар а, ледара Ӏуьйр долчунна дола деш хилар а, хӀунда аьлча вайнех стаг муьлххачу кӀошта водахь а, дӀакхечча меттиг цуьнан даймохк болу дера. Къаьсттина эсаллин хӀолламаш Ӏалашбар вай массеран а декхар ду. БӀовла 14-15 век волуш ю. Эггара кху юкъахь тхуна эггара шира хеташ яра иза. Ну, кхул ширахь хилла кхузахь бовлуш, тхуна хаа ца ховш. Тхан дайша йийца-мийцара яхаш, ну, тхуна ца ховра, латта бохург хилла. И туе дагахь ду, тхан реконструкци дагахь ду, меттаотто дагахь ду, тхуна юкъахь барт бу, кӀегӀачу кечош ду тхо, основной кӀегӀ чекхдевлла ду тхан, туе дагахь ду, Дала мукъ лахь. Делан пурбанца туе дагахь ду. Кхузахь оха дола деш ду, и метта цӀанъеш ю, латтош ю, порядок еш ю. Уже масийтта шо ду оха, ворхӀ, и некъ баьккхича, шозза-кхозза шарахь цӀанъеш ю оха и меттиг. ЧӀогӀа дехар дара сан вай вежаршка, кхуза шайша хьаладаьккхича, шайн тӀехь мусор дӀаяккха, яржа ма яа, тахана хьаладаьккхича кӀегийна яра, шайна тӀехь дӀаяьккхина. Ӏакхийсина шишанаш дара, я вай массеран тахала а ца Ӏаш, вай массо а нохчийн къоман бух бу, истори ю. Кхечу къомаца яхь ю вай, вай хилча а вай массо а дохке а деш Ӏаш ма ду вай, вай хилар. Именно аьккха бийце гара ю аьлла Ӏаш ма дац, массо а нохчийн къоман ю аьлла. Цох дозалла деш, доккха хеташ Ӏаш ма ду вай. Цундела дола дан деза. Именно оха массара кхуза хьалавеначо дола дан деза. Оха тахана Ӏалашоне лаьцна некъ чеккхенга бирза, ламанца де муха доьрзу ца хууш боданга доьрза, дӀасахьажа валале. Шеко а йоцуш, бийци а, цунна гонахьа Ӏохкуш йолу кхийолу ярташ, шайна чохь дуккха а мехаллин бахаш долуш, дай баьхна шира ярташ ю. Вай сатуьйсу кхузахь кхидӀа а хӀара ахкаме белхаш дӀа а яхаре, эсаллин хӀолламаш меттахӀиттабаре, дай эс дендаре.